tawag kalimutan yung kusbate ang mga namaghanhan. Sa'yo yung nakamulang kong utok dali na sulan. Ananalasi sa kalimutan, dili na pagko, dali na lang labyan. Taong mga sa'yo ang nagtutlo mong nagkanaw. Sayong gimulat sa realidad akong mga mata. Sayong isabak sa bakbakan, kalisod akong kontra. Walay mahimo o kira, di ka mulihok pas mo ka. Paggahiay sa pagdiskarte para di ka magnganga. Sa kada tamak sa karsada, eskinita daghan ka. Klase-klase nga makatunan makita sa mata. Nga napay mas galisod nimo, di ra ikaw usa. Sa Pinas tanan gatapok maihaprang gamata. Pag-asinso imposible kay halos tanan kurap. Ipit pirming mga pobre we mahimo mo ahat. Mairaos lang kagutom ang tiyan di maghilab. Illegal manuligal makaahat na lagsugal. Mag-agad na lang sa buinas tsamba-tsamba animal. Nagpakabot ang bungol kamoy tinuod kriminal. Mga grabe ka brutal, literal mga hangal. Kinsa pang nakahuman maoy murag way edukar ka animal. Lang tanawon pero